Di sebuah kampung di tanah Papua, hiduplah seorang gadis cantik bernama Rara. Ia tinggal bersama ayah dan ibunya yang sangat menyayangi. Ia duduk di tepi sungai menatap air. Ah, mengapa aku tidak secantik bintang di langit? Aku ingin menjadi makhluk yang paling indah di dunia. Rara, mengapa kau termenung? Wajahmu sudah cantik, semua orang di kampung suka padamu. Tidak, aku ingin lebih dari itu. Aku ingin menjadi makhluk yang paling indah yang paling indah di dunia. Hati-hati Rara, kadang keinginan yang berlebihan bisa membawa masalah. Suatu malam, saat Rara duduk di tepi sungai, tiba-tiba cahaya terang muncul dari langit. Turunlah dewa langit dengan sayap bercahaya. Rara, aku mendengar isi hatimu. Kau ingin menjadi makhluk yang paling indah di dunia, bukan? Siapa kau? Bagaimana kau tahu keinginanku? Aku Dewa Langit. Aku bisa mengabulkan keinginanmu. Tapi ingat, kau akan tidak bisa kembali menjadi manusia. Tidak apa-apa Dewa, aku rela. Asalkan aku bisa menjadi makhluk yang paling indah. Baiklah Rara, keinginanmu akan segera terkabul sekarang. Dewa Langit mengangkat tangannya, cahaya menyelimuti Rara. Tubuh Rara perlahan berubah, rambutnya menjadi sayap berwarna kuning, merah, dan emas. Tangannya berubah menjadi sayap, ia terbang tinggi ke langit. Oh, aku bisa terbang, aku indah sekali. Terima kasih Dewa. Rara, di mana kau nak? Rara, lihat ibu, seekor burung indah terbang di langit. Itu pasti Rara, anak kita berubah menjadi burung yang indah. Mulai hari ini Rara akan dikenal sebagai burung cendrawasih, burung surga yang tinggal di langit dan menjadi lambang keindahan Papua. Sejak saat itu, burung cendrawasih terbang bebas di hutan Papua dan menjadi simbol keindahan dan kemurnian hati. Teman-teman, pesan moral dari dongeng ini, jangan beri kepada orang lain. Keindahan sejati berasal dari hati yang baik dan bersyukur atas diri sendiri. Saya Zahra dari SD Darun Najah. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.